Sami. Azul. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ. Coucou Dami. Wali kan, wali. Terna tettnebcic. Ɣef wanwa akka tettnebciceḍ akka? A mimi, kker-d tura, kker-d. Aha, ma ulac ad yismiḍ, ah. Wali-tt kan. Coucou Dami. Coucou. Coucou. Tchiu. Acu d wagi a Dami? Tajeǧǧigt, ssiɛqa, tajeǧǧigt. Keččini ur tezmireḍ ad tekkreḍ s leḥder. Tura daɣen ma ssardeɣ akk iceṭṭiḍen. Ad k-d-iniɣ tidet a Mayes. Ur reffu ara fell-i, meɛna yemma-k. Ula d nekk ad am-d-iniɣ tidet. Kukraɣ yemma-m. Ẓriɣ belli baba-m yettaɣ-as awal. Ihi, Nekkini yemma-k d tugdi-nni i tt-ttagadeɣ, mačči d ikukran i tt-kukraɣ. S leɛqel kan a Dami. Yemma mačči d lweḥc. Dɣa d akka i tesfaqeḍ-tt. D kečč i tt-yesfaqen. I keččini mi d-tenniḍ baba yettaɣ-as awal i yemma. Ṣafi tebɣiḍ ad d-tiniḍ baba mačči d argaz. Aha, sefhem-iyi-d. Yettaɣ-as awal, ih. Mkul ma s-tini bɣiɣ ad rezfeɣ ɣer yelli, ad iyi-d-issiwel di tilifun, azul a Mayes a mmi. Acu ka yerran akka nekk d mmi-s akka? A waki d leqder. Ma ur k-t-yesseḥfeḍ ara baba-k, ḥfeḍ-it sɣur baba. Ay yesselmed baba! Ẓer ihi aniɣer ad tetteddu. Nekk ad k-inin aniɣer ad tetteddu. Teẓriḍ? Wala amek i k-d-ufiɣ ddebb-is. Teẓriḍ, lukan ad tt-nkemmel akk ur ttaṭṭalen ara ad ruḥen. Ṣala, igerrez a Damya. Ẓer, ad d-awḍen, ad ruḥen. Meɛna balak ad d-ḍsen, ad aɣ-faqen. Jamais. Voilà. A Mayes, twalaḍ la coiffure-nni n teslit? Ay a yemma, d acu-tt la coupe-nni? Allah ibarek. D amanka, d amanka i d-yewwi. Ulamma yeɛni zadent ciṭ les mèches ɣef yiri-s. Meɛna ṣṣeḥ, ṣṣeḥ tecbeḥ. Ẓriɣ, lukan d nekk ad as-imceḍ. Dɣa kemmini a Damya, ilaq ad d-tafeḍ lḥaǧa. Zga txuṣṣ 19, 20. Ilaq ad tili lḥaǧa. I tqendyar-nni twalaḍ-tent? Twalaḍ tiqendyar ad as-yewwi? Ḥaca lmarka. I décolleté-nni twalaḍ-t? Walaɣ ara. Imar-nni ffɣeɣ, nekk ur rriɣ ara ddehn-iw. Ur ẓriɣ ara. I ṭṭbeq-nni, twalaḍ acḥal yeččur? Yeččur armi yeffel. Acu ixuṣṣen nniḍen? Ha, Ḥasan, ha? Ya. I lukan ad nwali d acu d iyi-n-tewwiḍ keččini, ha? Daɣen. Tura daɣen d nekkini daɣen tura. Af icimi, acimi ad tettḥewwiseḍ ad yi-d-tesneṭqeḍ, ha? Tsemma ilaq ad yi-tnebbceḍ, ilaq, ayɣer? Ur tezmireḍ ad yi-teǧǧeḍ kan tranquille? Ɛyiɣ, ay tettwaliḍ ɛyiɣ. Wali kan ar tsusmi, atta, wali ar tsusmi acḥal acek, ur tezmireḍ ara kemm ad tsusmeḍ. Hat, wali. Ih, ccah, wali. Yah. Ih. Ṣafi tura nekkini ad k-n-hedreɣ, kečč ur tecligeḍ ara deg wayen i la k-n-qqareɣ, ah? Ihi, tebɣiḍ ad tesleḍ? Netta mačči am kečč, yif-ik. Twalaḍ d acu d as-yewwi tmeṭṭut-is, ah? Ḥaca lmarka, ḥaca llebsa, Allah, Allah, ah? Yewwi-as-tt-id si Fransa akked la Turquie. Acu a Mina, mkul yiwen yewwi ɛla ḥsab wayen i d-yewwi. Voilà.